shawng nnan ai, anhte Karai Kasang hpe, asak hkrung Karai Kasang hpe nawku daw jau lu na matu, chyum mungga langai mi she hti nga ai. Latsa lang na 9 hpungdawn, 11 se 2. Mung shagu Yehowa hpe kabu jahtau nga mu, Yehowa hpe kabu gara ai hte daw jau nga mu. Shi a man de mahkawn mangwi let shang mu. Tingnyang a man hta e, anhte shi a tsawra ai myit masin, shi a chyeju hpe e anhte hkam la sai re majaw, anhte n-gup shinglet hte kalang mi bai, Madu e, na chyeju hpe anhte shakawn ga ai, na a tsawra myit hpe anhte myit karaw salup kaw na shagrau sha-a ga ai, ngu na anhte kalang mi bai mahkawn let, Madu a tingnyang hta sit shang wa ga. ဒီသီချင်းအဓိပ္ပာယ်ကတော့ ဘုရားအတွက်လူများလို့မြင်ရပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ဘုရားဘုရားပြောပြီးတော့ အတင်းပြောနေတဲ့လူတွေအကြောင်းကို ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အသက်ကြီးပြီးတော့ အမြဲတမ်းဗိုလ်ကျတတ်တဲ့လူတွေအကြောင်းကို ပြောတာဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်။ ပြီးတော့ အဓိကကတော့ ဘုရားသီချင်းဆိုပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်လူတွေရဲ့အကြောင်း ရေးထားတာဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်တို့ခရစ်ယာန်တွေက တစ်ခါတလေကျရင် သူများရဲ့အမှားကိုပဲမြင်ပြီးတော့ ကိုယ့်အမှားကို မေ့နေတတ်ကြပါတယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ထဲမှာ ကျွန်တော်လည်းပါပါတယ်။ ဆိုတော့ နားထောင်ပေးပါနော်။ ယှဉ်ပြိုင်စရာတွေ များလွန်းနေတာ ခံနိုင်အောင်ကို လိုလား ဂရုမစိုက် အရေးမလို့ ရှေ့သို့ဆက်သွား ရှိနိုင်အောင် လေ့ကျင့်လို့ထား တဖြည်းဖြည်းနဲ့ စုပုံသိမ်းထား ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား မင်းယုံနေလား စာရမဏေ လေးပေးလူလား ဘုရားဘုရားပြောပြီး တင်းပြောနေလား လိမ်ညာခြင်းဖြစ်ပြီလား အဖဘုရားရဲ့ အချစ်တော်တွေနဲ့လား သက္ကရာဇ်တွေ ပြောင်းသွားပေမဲ့ မပြောင်းလဲကြသေးပါ အမြဲလိုကိုကြတာ နာလိုတဲ့စိတ်ဓာတ် သူတို့သက်တွေ ကြီးသွားပေမဲ့ မရင့်ကျက်ကြသေးပါ အမြဲလိုကိုကြတာ အဆောင်နေကြ ပြိုင်စရာတွေ များလွန်းနေလား မခံနိုင်အောင် နှိပ်ခိုလား ဂရုမစိုက် အရေးမလုပ် ရှေ့သို့ဆက်သွား ရှိနိုင်အောင် လေ့ကျင့်လို့ထား တဖြည်းဖြည်းနဲ့ အစုပုံသိမ်းထား ကိုယ်တော်ရှင်ဘုရား မေ့လျော့နေလား စာရမဏေ လေးပေးသူလား ဘုရားဘုရားပြောပြီး တင်ပြောနေလား လိမ်ညာခြင်းဖြစ်ပြီလား အဖဘုရားရဲ့ အချစ်တော်တွေတဲ့လား သက္ကရာဇ်တွေ ပြောင်းသွားပေမဲ့ မပြောင်းလဲကြသေးပါ မျက်လုံးကိုကြတာ နာလိုတဲ့စိတ်ဓာတ် သူတို့သက်တွေ ကြီးသွားပေမဲ့ မရင့်ကျက်ကြသေးပါ မျက်လုံးကိုကြတာ အဆောင်နေကြတယ် မြင်ပါ သက္ကရာဇ်တွေ ပြောင်းသွားပေမဲ့ ပြောင်းလဲကြသေးပါ အမျက်လုံးကိုကြတာ နာလိုတဲ့စိတ်ဓာတ် သူတို့သက်တွေ ကြီးသွားပေမဲ့ မရင့်ကျက်ကြသေးပါ အမျက်လုံးကိုကြတာ အဆောင်နေကြတယ် မြင်ပါပဲ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်။ ကြားနာသူယောက်စီတိုင်း ဖခင်ကောင်းကြီးပေးပါစေ။ Esaia laika daw kaba 55, kaji 8 kaw na 11. Kaning rai nme law, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hku n rai, nanhte a lam ni, nye a lam ni zawn n rai, nga nna Yehowa tsun ai. Sumsing lamu gaw ginding aga hta tsaw nga ai hte maren, nye a lam ni, nanhte a lam ni hta, ngai myit mang ai hku, nanhte myit mang ai hta grau tsaw nga ai. Kaning rai nme law, marang hte ahkyeng gaw lamu de nna htu hkrat nna, dai de bai n wa ai sha, nli gat ai wa hpe nli, makang galaw ai wa hpe sha hpa jaw lu hkra, aga hpe madit let, matsun hte makru hpe shaprut nna, asi si shangun ai zawn, nye a n-gup na pru ai mungga mung, dai hte maren tai na ra ai. Ya ndai hkying ten kaw na, dai ni mungga hpe sharai ya na, Reverend Chyawng Ja Tushan na ahkying aten rai na re. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Nanhte yawng mung e ngwipyaw chyeju hta e tutnawng asak hkrung hkawm sa nga mu ga law, ngu na shawng shakram ai re ai. Dai ni ngai lata da ai chyum ga hpe mayat sha anhte hti sai. Dai ni na ga baw gaw, shinggyim masha ni a anhte ra sharawng ai lam hte Karai Kasang a masing, ndai hpe anhte jahkaw la na, matut la na, chye na, hkawn hkrang na, grai shakut ra hpe mu ai. Hti mat wa chyum ga hta e, hpa baw tsun ai ta nga, jahpawt lamu hkyeng jang gaw kaning rai na, shana de lamu hkyeng jang gaw kaning rai na, nanhte chye ginhka ai da. Dai wa mi ndai prat hta kaning rai byin nga hpe nanhte hpa majaw n chye ta? Dan nga nga, hpa majaw n chye, chye ra ai hpe n chye ai, ngai gaw tsun nga ai. Bai Esaia laika hta gaw, Karai Kasang a myit ai lam gaw mana maga tsaw ai. Anhte shinggyim masha ni myit ai gaw, ga hku sha myit ai. Ga hku sha. Karai Kasang gaw ntsa hku myit ai. Grai mu mada ai ntsa hku gaw, Ga hku gaw anhte n mu ai, n mu ai. Ga kaw hkawm na sa yang, anhte makau dai kaw sha mu ai. Ntsa hku rai jang gaw yawng kaw mu, Karai Kasang gaw tsaw ai, ntsa hku da yu nga. Ndai hku na, magam bungli hpe e galaw nga ai, ngu hpe e mu lu ai re. Shinggyim masha ni gaw, shinggyim masha myit ra ai lam gaw, hpa baw ta? Grai galoi mung ngwipyaw na hpe ra ai, galoi mung awng dang mayu ai, machyi na grai hkrit ai, ngana maka ngan re ai, pala mawng kaba wa mung, tsi htu ga nga yang, samyit kachyi sha re hpe hkrit ai. Samyit la wa hte, manawm kaw ngawn re ai wa, lawi tama wa, naban tama wa, myit shamu ai. Machyi na hpe hkrit ai, dai chyi sha tim hkrit ai. Machyi na hpe n kam ai. Galoi mung awng dang mayu ai. Galoi mung awng dang mayu ai hkrai myit de dai hkrai sa sai nga yang she, masha gaw dawdan na galaw ai gaw, hpa baw ta, shut mat wa ai. Shut mat wa ai. Anhte Myen mungga Jinghpaw mungga de e, nau awng dang mayu ai, nau byin mayu ai majaw gaw, dingtawk lam hkrai tam ai. Myen hku nga hpyat lan, hpyat lan hkrai tam ai. Hpyat lan tam ai gaw, gara hku tam wa ta? Kani hpaga hka let tam wa ai. Anhte mungdan de e, Jinghpaw mungdan de, nta kaba lu mari ni gaw, kani hpaga kaba ga ni sha re, aga ni n lu mari ai. Rai tim, nta dai lu madu ai i, n lu madu ai. Pa ni ga la de, pa ni gaw twa de hare. Yawng de hare. Hpunau gala ni nga chyu shup na kata de, nga chyu shup nga ai kaw na nan la wa re nga jang, hpa baw ta, mi pung hka ang kup shawng hka bang da sai gaw, dai gaw he shup bang ai gaw. Ana hka hkrai hkrai de htaw mat wa. Ngoi gaw grai jep ai gaw, grai jep ai. Shi na testa hte jep ai. Testa hte jep nna, hka naw law jang, kanawng gaw ya, kadawng gaw ya, kabai gaw ya. Rai nga, gala wa gaw, hka manam ga la na wa, hkap jep na, kanawng yinam ta hta kanawng gaw ya, twa byi, twa byi, pan ni ga la de, pan ni gaw twa de, ye, ngut sai. Kani hpaga kaw na lu la ai gumhpraw, kani hpaga ga de yawng bai ma mat sai. Anhte Jinghpaw amyu sha ni, ndai gaw grai hkrat sum ai. Dai gaw hpa baw ta, nau tsang ai, n hkum tsup na, masha ni zawn n du nga na, kaning re hpaji shakut na, gara hku galaw na nga gaw, n myit ai sha, ndai hte anhte gaw sa mat wa ai, dai majaw gaw, grai hkrat sum mat wa ai. Ning re shara gaw e, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw hpa baw re ai ngu hpe, mu la na grai yak ai, tsun tim n chye na ai, n hkap la ai. Ngai mana maka hkau ai dinghku langai mi nga ai. Shanhte mung moi gaw tsawmra makam masham kaba na shakut ai ni re. Hpai ting hpang jahtum kani hpaga ga mat ai. Kani hpaga ga gaw gumhpraw gaw mawdaw hte htaw wa lu. Wish. N loi. Mawdaw hte htaw. Yangon kaw nta kaba nga ai, Mandalay kaw nta kaba nga ai, Myitkyina kaw shara magup nta kaba nga ai, grai gumhpraw grai lu ai. Rai timung e, kawa si mat wa ai, masha ni si taw pyi hten mat ngut na, pyi n mai hta yang he mu ai. Kanu mung bai, manam ga a kaja kaw na si ai. Kasha ni ya hpayu hpaye, mi nga ai nta ni yaw, masha ni nta dat rai ma sai. Kashu kasha ni gaw, n re ai hkinhtawng hpe sha hkam la na, matsan mayan rai mat sai. Anhte myi hte langai, lahkawng, masum, mali, manga hti lu ai, asan sha lu tsun ai re. Ndai gaw, anhte shinggyim masha ni a, Karai Kasang gaw dai hku n re. Karai Kasang a masing gaw machyi ang yang mung machyi na re. Lama mi hkrum ang yang mung hkrum na re. Rai timung, wora maga de du ra ai. Wora maga de du ra ai. Dai ni anhte a amyu sha ni hpe gaw, dai ni ngai tsun na gaw, Karai Kasang ra sharawng ai lam ngu ai hta grau nna, Karai Kasang a masing, God's planning, masing re. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang masing hte galaw ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 hta yu mat wa ai shaloi, Abraham hpe, a jahka ai Abraham dai hku sha nga nga hpe shaga shaw la na, nang sa su, n du yu ai, n du yu hkum shaga ngai lam madun na sa su. Abraham hpe kanawng dat ai gaw, Karai Kasang a masing re. Karai Kasang a masing re. Dai ni anhte myu sha ni, Myen mung kaw anhte yu ga. Myen hku nga တိုင်းရင်းသား ni manam ga law ai re. Grai law ai. Rai timung, anhte a Myen mung kaw e, amyu sha ni kaw na, amyu lahkawng hpe Karai Kasang gaw lata la ai yaw. Langai Jinghpaw, lahkawng Hkang. Myen mung kata kaw na, Kayin mung Hkristan grai tai ai, Buddha grai naw nga ai. Mun ni Hkristan kachyi mashat ai. Mun ni gaw anhte Jinghpaw ni Hkristan ni kaw na doctor degree garai n lu yang, Doctor Esther Biu nga ni gaw, Myen mung hkalup hpung ginjaw kaw anhte pa chi pa chap naw re yang, dung mat wa sai ni re. Grau hkik ai han e. Rai timung, Mun ni Hkristan chyi masha re, Yahkai chyi masha re, kaga ni chyi sha re. Amyu nawng Hkristan shatai ai gaw, Jinghpaw hte Hkang re. Jinghpaw hte Hkang re. Dai gaw anhte lawm ai. Anhte lawm ai. Hkang ni hpe gaw anhte hta e loi mi shayawm ang ai. Anhte gaw hkye hkrang la ai mung, Yesu Hkristu mung chye, hkye hkrang la ai mung hkrum, Jinghpaw mung ting sutgan hkrai re hpe mung jaw da ya. Hkang gaw katsi katsang, Hkang mung ai yawng du sai. Hkang mung gaw hpa nat n nga, dai majaw gaw, Hkang ni gaw ya hpang de e, Jinghpaw mung de wa du, wa du rai na, yang Hkang mung de wa yang, akyu hpyi ai ndai hku hpyi da. Karai Kasang e, nang hpe anhte daram kam ai, anhte hpe nang atsawm shaman ya ra ai. Nang kaya n hkrum mayu yang gaw, anhte hpe atsawm shaman u. Kaya n hkrum mayu yang gaw, ngu ai hta. Anhte sha kaya hkrum na n re, nang mung kaya hkrum lawm na. Dai hku da, Hkang ni akyu hpyi ai. Jinghpaw mung de wa du, Karai Kasang hpe pawt. Jinghpaw mung de wa ai, kayin hkawm, Karai Kasang hpe pawt re ai. Dai majaw gaw, pawt na akyu hpyi gaw, nang kaya n hkrum yu yang gaw, ai she rai u, ngu ai de du wa ga rai nga ai. Anhte hpe ning rai na jaw ai majaw gaw, dai ni anhte mungdan gaw, hpa baw de bung a ta? Grai tsawm ai shi hkawn sek de bung mat ai. Dai majaw gaw, yawng ra sai gaw, ya nang na shabrang ni, grai tsawm ai shi sha lai wa nga yang gaw, n yu ai gaw, lama na n yu sai gaw, n daw lama mashe rai sai i, le ra ra re kun i, yawng jawm yu, dai hku ang ai, ga rai nga. Dai majaw Jinghpaw mung gaw dai hku byin mat sai. Rai timung, anhte hpe gaw Karai Kasang ta la amyu re. Dai gaw Karai Kasang a masing shang sai. Karai Kasang a masing dai ni shang ai. Dai gaw hpa baw rai ta, ngu she e, 2017 ning, Wum mungdan gaw simsa mat sai. Sanat mahku n woi mat sai. Rai yang she e, Karai Kasang gaw kaning rai byin wa maw sai hpe chye sai, ntsa kaw na mu ai gaw, ntsa kaw na yu sai, Karai Kasang gaw. Anhte gaw kata kaw shuk taw nga, Karai Kasang gaw ntsa kaw na mu sai, n byin sai. 1995 6 hkan nga, Karai Kasang bungli kaba galaw hpang sai. Anhte KBC hpe e, hpa baw shadut ai ta ngu yang she e, sinpraw sasana galaw shangun ai le, anhte a jaga law, sinpraw ngu hpa baw ta, Miwa mung rai nga, kut da ngan e, communist mungdan de wa le, anhte wa majoi makau bang le, Karai Kasang le, tasat wa baw ai re gaw, communist mungdan ngu loi hkum shadu na mu wa, Hkristan ngu mung chyip she chyap, ram, Karai Kasang shangun na anhte mung, dai hku jawm bawng dawdan, sinpraw hkran sasana galaw ra, hpa nya, hpa nya ngu na, dai hku hpang wa. Hpang wa re hpang gade n na yang, Miwa mung gaw chyinghka hpaw wa. Chyinghka hpaw yang, hkalup hpung hte Catholic hpe hkap la ai, policy jahkrat kau sai. Rai gaw, anhte gaw sinpraw hkran de e sasana galaw ai. Sasana galaw na nawku hpung hpe de hpang mat wa. Miwa mung hkran de dan ngan re ai, Miwa hkran de communist mungdan de nawku hpung de loi ai n re. Japan mung hta grau yak ai. Ra kaw na ni gaw manam ga chyan ai. Ya, Jitna ngu ai kaw e, anhte, dai kaw e, Anhte KBC gaw dai hku sasana galaw wa rai she i. Wora kaw na ni Jinghpaw ni ndai zi sai wa ni, dai ni gaw lai mi chye wa jang she, nawku daw jau ni woi wa ra jang, woi ra wa jang she, Chyum jawng sa lu sai gaw. Dai jang anhte gaw hkap la ra sa. KBC na Chyum jawng ni hkan shanhte sa lung. Rai timung, mi kaw na anhte zawn zawn makam masham ahkan n nga jang she, sharin ai n dep ai le, n dep ai. San poi san n awng, ka, thesis ka, hpa baw ka, Mao Zedong a lam ka wa, wa, yak sa, yak sa, gai, san poi gaw ngut sa, ama tsin yung gaw bala, n shaw-awng na i, shaw-awng na i, anhte KBC dai hta anhte KBC EC manam ga myit ru ai. N shaw-awng ga nga ya mung mali ning lung sa. Shaw-awng ga nga ya mung aye hkying gaw bala nat hti. Gai, amat mat gaw malala yawm, yak sai gaw, re ai she e, hpa nga tim, ndai gaw, Miwa mung hkran hte re ai magaw, dai hku let mat ka jaw dai dai baw, awng let mat jaw dai dai baw, rai sai ga rai nga kaning chye di sai nga na, dai hpung ni dang mat wa, ngai gaw kan koi ai gaw lawm ai, anhte sum mat wa, anhte let mat awng shagrau na shanhte muk wat, awng let mat lu sa nga wa sai, wa, htaw, ya mana maka ahkyak ai, shara gaw e hpung wa de. Dai gaw marai lahkawng wa, shabrai nsha, tinang bungli tinang galaw. Ndai yaw kyang hte e, Chyang Ding ngu ai yan, lashi la yan, dai gaw, wa nga. Hkaw, wora hpe hkaw n du, wora hpe hkaw n du, gumgai langai hpe tsawm muri di asawng na hkaw la, gumgai wa Hkristan tai wa, a gai kabu. Shata lahkawng sha ngang gumgai wa si man hkra rap. Gai, tsawm muri Hkristan shatai nna, di sai ngu shata lahkawng hkra ngang gumgai wa si lau. Rai nme, labwa de nat jaw hkrai re gaw, nat jaw buk, buk da nga nat jaw dai communist dai hte lup htu. Lup htu na makoi maw yang, ndai ashe dumsa la langai mi gaw nhtu nkau galu re hpye na, akyu hkum hpyi, dai hku lup na, akyu n mai hpyi ai. Akyu hpyi jang anhte bai si wa na ra ai. Dai majaw akyu hkum hpyi, lawan lup manu, nga yang she, wora dai yaw kyang gaw tawng re gaw, yaw kyang gaw tawng. Dai wa she, kalawng da dai dumsa wa hpe nhtu hte nawng gamu na she, Chyang Ding hpe she, Chyang Ding akyu kadun wan hpyi, akyu kadun wan hpyi. Chyang Ding mung hkrit dat hpa baw hpyi re pyi n chye sai hta, akyu kadun hpyi nna lup kau ai. E, nawku hpang, dan re hpang wa re, n loi ai, Miwa mungga gaw. Ya dai ni Miwa hkran de, Jinghpaw mung jarik Miwa hkran de, nawku hpung hkun jan nga sai. O, ya dai ni ndai majan byin wa ai ten hta IDP ni a matu ahkyak kaba gaw, ndai kaw na magam gun ni re. Alaw, Karai Kasang a plan, Karai Kasang a masing. Anhte gaw ndai kaw sha shuk taw nga. Shanhte gaw nang nawng nang chyum jawng hkan na jaw dat ai, awng lem mat gaw wa tawn da kaw naw dai nlang sai gaw hpa? Tinang chye gaw she woi sai gaw i? Communist mungdan kaw gaw, communist ni hpe hkra hku tsun hkan na shanhte chye. E, ning ai na, nawku hpung ni hpe de mat wa ai, Karai Kasang a masing re. Anhte amyu sha ni hpe sasana galaw ai, Raba Hanson, gade ning na a ta Jinghpaw ni gaw, 38 ning, ki, loi gaw, 38 ning, Jinghpaw ni kaw sa na sasana galaw ai. N byin, Hkristan n byin n da shakut ai. Hkra kaba Robert, 34 ning, kish, anhte 2003 ning pyi naw sa yu le, nang IDP de daning mi sa yu le. I, dai pyi naw gaw lu na sha na, uku naw hkawp hkalum la na lu. Anhte Jinghpaw ni maigan sasana di sa yang hpa n chye hkalum la, damya pyi naw naw tai i, Hkra kaba Robert hpe, sasana hkra hpe damya tai le. I, dan re ai amyu ni gaw sasana galaw ai. Ning rai na, anhte hpe n byin n da, Karai Kasang a masing hte anhte hpe woi wa ai re. Ndai hte anhte dum ra ai. Dan e lamu ga ji hte mawa ga hte e Karai Kasang a masing hte anhte myu sha ni hpe woi wa na Karai Kasang a masing hte nawku hpung ni ting shaning rai na, ngang ngang kang kang de da ai hte, Myen mung kata kaw mung, Yangon nawku hpung hpaw wa ai. Anhte Chyum jawng lung yang, htaw Jackson Church kaw, anhte nawku na garai pyi n gu yang, kayi ni htaw de garu taw nga sai. An zim. Gaya, 1990 jan ning hta she hpaw ai Yangon Jinghpaw nawku hpung hpe, Yangon ting na nawku hpung kadai dep a ta? N dep ai. Karai Kasang hkyen da ai re dai. Mandalay nawku hpung, Karai Kasang hkyen da ai re. Mi kaw na nga nga ai nawku hpung ni, Yangon mung mi kaw na nga nga ai nawku hpung, Pahpa baw mi gaw, Kyimyidon Church nga ni, Uno Church nga ni, Yoma Church nga, Mingaladon Church, koi mana maka mying kaba rai nga. Koi Jinghpaw San Chyang nawku hpung wa nang rawt ja wa yang wa nang wat ngang she ngang, dai daram n-gun rawng let, de nawku hpung dai ni Yangon kaw n nga ai. Myen mungdan kaw n nga ai. Yangon e, Myen mungdan kaw n nga ai. Ndai hku na Karai Kasang hkyen lajang ai. Karai Kasang hkyen lajang ai. Dan pyu Yangon hpung ni mana maka n-gun lu dat ai. Mandalay ni mana maka n-gun lu dat ai. Anhte wora kaw sha rawng ai yang gaw, n mai na rai nga ai. Dan pyu Karai Kasang a masing re. Dai ni Japan, Karai Kasang a masing re, nanhte ni. Nanhte ndai gaw tinang kam nna sa du nga n re. Dai anhte dum ra. Karai Kasang a masing kaw, anhte gaw shang lawm nga ai ni re. Ehpesu laika daw ba 2:10 hta anhte shi a magam bungli rai nga ga ai. Anhte shi a magam bungli hte re. Dai ni ndai kaw du sa ai ni, du nga lawm ai ni, nga yu sai. Tsawmra mi nga yu sai. Nanhte ndai Japan mungga de du hkra na wa nga ai ni gaw, anhte Jinghpaw mung hta anhte lai mi anyi angaw re ai ni hta sha gaw ram ram lak ai ni hkrai re nanhte. Dai majaw ndai kaw du re. Dai ni n du dam law. Aw, ndai Jinghpaw mung de du, sumpum sumpam naw nga re. Rai tim, nanhte langai mi gaw, Wunpawng mungdan da hka nga ai masha, yawm jahtum nanhte masha langai gaw, 1000 hte bung ai hku sawn la ra. Dai hku sawn la ra. Ngai gaw, masha, Jinghpaw mung na masha marai 1000 na representative re. E, gawng malai re, ngai nai kaw du ai. Ndai hku anhte myit ra. Dai hku nan Karai Kasang nanhte hpe shangun nga ai. America du ai ni, dai hku myit ra. Singapore du ni dai hku myit ra. Yawng Karai Kasang gaw ning rai wa na re ai anhte tau hkraw n mu ai, Karai Kasang mu tawn ai majaw, ndai hku galaw ai re. Dai majaw anhte mana maka lit nga ai re. Nanhte yawng mana maka greng ai nli ni re. Dai ni na development a ndai method hta e, mam nli lata ai moi na hte n bung mat sai. Mam nli. Gara hku lata a ta ngu yang e, hka kaw e, moi anhte gaw mam nli hpe katsap kau ai, atsawm katsap kau na dai hpe nli gat ai. Ya gaw, dai hte n re, atsawm ya katsap kau ai, hkapung kaba kaw jum bang ai, jum bang na kayau, udi bang dat yu ai, udi bang yang udi kata de lum majang, lim majang jum bai bang ai, bai kayau ai, udi bai bang yu ai, udi kata de n shang majang, okay, dai gaw anhte a mam nli ni hpe ru dat ai, kayau dat ai. Loi loi sha re ni yawng ntsa de waw wa ai. Dai hpe n la ai. Kata kaw na loi mi sha nga mai dai hpe la ai. Dai hpe e, dalang kaw pyu hkin kaw pyu ai. Dai hpe e, tum langai mi, hpun langai mi tu wa ai, langai ngai sha hkai ai sanit re ya gaw, ngoi na hte n bung ai. Dai langai mi gaw, hpun kasha 40 hte 50 pwa wa ai. Nanhte Japan kaw nga ai ni ndai hte bung ra ai. Langai mi kaw na 40, 50 pwa ra, lit nga ai re. Shinggyim nhpung re majaw, kalang lang gaw anhte ningmu npu mung nga na re. Ningmu npu gaw tinang a hpyen n re. Ningmu n bung ai tinang hpyen n re. Ningmu n bung ai hte kahkyin nga uhpawng re. Hpang de mung n bung ai pru na chyalu re. Galoi mung bung hkrai bung, ngai hpe mung, KBC ningtau ningbaw galaw, tingnyang up galaw ai, ra ai ni magai nga ai le, n ra mung she nga law, dai hku shi re gaw. Yawng ra hkrai ra ai ngu ni gaw, le mau mau re ni hkrai re gaw. E, hpa ngu ting ting, hpa ngu ting ting, saw e nga yang, lami yin yin na hkan nang e. Kaning rai na n galu kaba wa. Anhte ningmu ni law law nga ai. Dai ningmu law law kaw na jen de jen de kahkyin da ma wa. Ngai mung Japan de wa, ngai mung Japan de nanhte hte wa hkrum du ai, ngai mung, nnan ni, Myen mung, Jinghpaw mung, anhte kaning na nga ni hpe e, Japan sa na ngu pyi n tsun gwi ai. Hpa majaw, visa la ma n lung kaya kahpa i. Kadai hpe n tsun, ngai Japan sa, nang sa, kadai mung n chye. A katsi sha mayun pru wa i. A katsi sha mayun pru wa. E, ning re ga rai nga. Yu, ya nanhte ndai gaw, ning ngan e de taw nga. Grai, Karai Kasang a masing re. Dai ni na anhte a byin nga ai IDP aten hta e, mana maka, dai ni anhte bungli galaw taw nga sai. Yangon ni bungli galaw nga ai. Miwa mung jarit kaw na ni bungli galaw nga ai. Mana maka bungli galaw nga ai re. Ndai gaw e, anhte gaw grai akyu hpyi let jawm shakut ai, awng dang ai. Dai ni IDP ni kawsi na si langai mung n nga ai, langai mung n nga ai. Dai hku re. Sa yu yang gaw, mai byin na zawn n san ai, rai tim, grai mauhpa mu lu ai. Dai ni ndai ahkying aten hta e, anhte gaw, ndai majan, amyu sha ni majan ndai hta e, anhte matu ahkyak kaba lahkawng pru ai. Langai, sasana re. Oh, manang ni mu sai law. Anhte htaw, Mugawng kaw nga 31 32 ngu ai, na စကခ 3 gaw anhte ya shiga kaw na na re. Dai kaw na, she dan de sa ni re. Dai ni kaw na wa, madu jan gaw Jinghpaw. Baw gaw gasat ga manang ni ni manam ga si wa kaning n chye di yang, မပေါက်ရဲ့ဘုရားရဲ့ ကယ်ပါဦး nga. မပေါက်ရဲ့ဘုရား ကယ်ပါဦး, မပေါက်ဘုရား ကယ်ပါဦး nga. Madu jan gaw akyu grai tau gai hpyi hpyi re hpe e, shi dai dum na kaning n chye di na, မပေါက်ဘုရားရဲ့ ကယ်ပါဦး ngu yang, lawt na wa ai. Dap kaw dai hku wa tsun nga, chyeju wa shakawn nga. Htaw ngai Mangwin ga du ai, Mangwin du ai. Mangwin du ai, Namshen kaw ma, Mangwin kaw ma, shedan mu ni, kumhpaw kumhpa de hpa hte chye na, nawku jawng de hpai sa wa da. Anhte hpe ma akyu hpyi ya mi, ngu da. Akyu hpyi ya mi, ngu. Anhte kani, nang ne hpyi ya ai nga, hka hpyi ya ra rai nga, hpyi ya mu, hpa n chut ai, timung hpyi ya gaw, amyu lahkawng hkum mai hpyi ya i, langai mi gaw, hkam maja hte tinang nta masha ni hte bai hkrum lu na matu daram hpyi ya nga ram ai, ngu i nga. Rai tim, shut gaw n shut ai ngu, dang hkra hpyi timung ngu, ya gaw n dep sai, ngu i ngai gaw. Kaning di shachyut tim, hpyi karum tim n dep sai, i. N dep sai. Hpa majaw nga yang, Laiza maga kaning nang IDP camp hkan ni, mi kawn pyi na gaw, kanoi kanoi lusha gam gam re na hpyi nga re nga i. Lusha gam ga nga yang gaw, hpa n yak ai hku rai nga, loi mi shakre hkrai re gaw, IDP hkan na ni gaw. Wat dai ni nang wat, mi nnan e gaw, lusha gam akyu hpyi nga, yawng, na hku gawk akan, akan, akan galaw ya. Ndaram kaba, nga ngai taw. Gumgai ni hpyi yang, kaga ni n mai hpyi mat ai. Hpa majaw, wat gawk kayat, wat jahtau e, akying akang hpyi, re yang she makau kaw na ni gaw bai n mai she, ya gaw, loi mi shara loi ran nan di ra. Dan ngan re Jinghpaw mungkan ting hpyi gaw, laning mi jan hpyi e, shanhte matu ya he hpyi na hkan shachyut jang gaw, hpa hte shachyut ting n dep ai, ngu ai tsun ai. N dep sai. Sasana, manang ni mu sai yaw, Karai Kasang a lam, sasana rai sai. Grai kaba dik ai. Anhte hkaw hkum bawp she lawu hkaw n byin ai. Hpunau ni gawk ngu naw ai ni hpe nang, Karai Kasang a lam sa tsun, grai yu kaji gaw, grai yu kaji ai. Tawng baw da, taw da di, hpa baw nya baw nga i. မနေ့တနေ့မှ လူဖြစ်လာတဲ့ကောင်တွေ အေး တဲ့ကို။ ဘာဟုတ်တိပတ်တိ အေး တဲ့ကို။ Grai chyip law, shanhte hpe sasana galaw ra. Ndalang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shanhte mu ai sasana gaw rai sai. Rai sai ga rai sai. Lahkawng, anhte amyu sha ni wa le, myi ram ram sha re ga law ni yawng hkrum wa e. Ga jahta wa hkrum sai gaw e. Dai hku re da, dai hku re da nga yang, kaga htaw myi ai n hkrum ai gaw htaw, nambat grai kaji bai sai. Ya ndai ahkyak ndai wa jahta, yawng jahta hkrum ai, yawng jahta hkrum ai, ndai gaw, anhte amyu sha ni hta myit hkrum ai lam gaw tsaw dik rai sai. Ndai hpe lu la ai. Kaba dik ai ndai lahkawng hpe anhte lu la lam rai sai. Ndai gaw amyat kaba re. Maga mi hku yang anhte matu output, outcome, akyu hpyi ai majaw re. Dai ni anhte mana maga akyu chyawm hpyi ai. Hkang ni, hkang ni, anhte Jinghpaw ni hte i, hpunau re ai nga na, anhte hkang mung de du yang, bau ngai sa jaw. Ngai lawm ai dai gaw, hkang hpe wa matut ta, hkang ni hkrap ai. Anhte kahpu ni shawng galaw ra re wa, nanhte kanau ni myit su na galaw, anhte grai myit n pyaw sai, nga na, grai kaya sai, nga hkap la ai. Dai gaw hkang gaw, laika ngai ka da. Dai gaw, Sammung ginwang na ni chye ai re. Sammung ginwang kaw na sara kaba Labya Tum Lum hpe chye n rai. Labya Tum Lum, shi hpe ngai hpyi ai re. Baw dai gaw ka na matu anhte tsa wa ja grai galaw yu, ngai n byin ai. Hpa baw, bai ni ni myaw ahmat taya, hpa nya, hpa nya nga, galu galang, ka ga yak taw re na he, sara kaba Labya Tum Lum hpe. Anhte dai hku lajang da ai, laika ka na, hpa baw ka na. Shi kalang ta, dung ai hte mahkret dat ai hte ngai jaw dat ai. Hpa baw ka da, ညီအစ်ကိုတော်စပ်တို့သိမှတ် အမှတ်တရ အီမောင်းခတ် ka, mana maga hkrak hkra ka da na shun hkang ni hkrap. Ya dai ni hkang ni Jinghpaw ni matu akyu hpyi ngu gaw, mau hpa hpyi ai. Hkang mung kaw na akyu hpyi ai n-gun n lu ai, Jinghpaw mung Myitkyina de yup wa na wa hpyi ai, shat gam ai le. Marai 700 lu sha gam akyu hpyi ai, hkang mung kaw i marai 2000 ram lu sha gam akyu hpyi ai. Anhte KBC ni lu sha gam akyu hpyi hta e, n myit mada du wa. Du wa. Anhte mung akyu hpyi na nga. Anhte lu sha gam, aga lu sha gam yang rai sa, anhte mung n sa sa na. Anhte mung ya sa wa na nga. Sa wa marit. Akyu hpyi na she nga mu, sa wa marit. Ni, anhte shaga la. Gade sa wa wa. Hpa lu sha mung daw ra n re nga, lu sha gam re nga ngu, i. Sa wa. Lahkan de, i. Shanhte hpe anhte hall de, hall de. Ma sara ma ni daw, hpa daw, nya daw, anhte hall gaw. Dai gaw, yapra ni hpa ni tawn da nna, anhte mung 24,000 kyu hpyi, ngai mung, anhte KBC rung gaw, anhte gaw list hte, marai ngai mi hkying hkum, nai chye mi, nai wet, nai wet, nai wet. Shana yup tung reng gaw, anhte gaw yup la, bai wa jasu, bai wa hpyi, bai wa yup la, bai wa su, bai wa hpyi. Goi, hkang ni kaw na hkum rai wa le. Shana nnan shang ai kaw na, nga ma nga, n yup ai, nsen shapraw na akyu hpyi wa hpawng jahpawt du hkra, anhte mau mat, KBC hpe a gying a gang akyu wa hpyi bun nna, anhte she mau hkra, dai hku re. Dai shani she Netherlands kaw na foreigner langai mi mung she KBC rung na kanga sa wa. Nanhte gara kaw rai kun n chye ne, Jinghpaw ni grai ya hkak ai hpe woi galaw hpa nya nga. Ndai re, ndai re. Dai ni lusha gam re, kai, rai sai. Ni na schedule gaw, hpawt ni na nbung ni she re, shut na dai ni jau na du wa ai. Dai gaw graw, ning re ai lam ni hte, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Mana maka, ani anhte matu mauhpa byin ai lam ni rai nga ai. Dai majaw gaw, dai ni, Miwa mung kaw e, Hkristan gade nga mung, dai ni anhte chye mat sai. Miwa mung kaw e, kalang ta mi kaw na lup taw nga Hkristan ni nga nga yaw, na communist a kata kaw le, underground hku nga taw nga. Linghpaw ngu ai Panglai hkungau de, Miwa Hkristan sahte ni mana maka nga ai da. Dai kaw na hpung up sara kaba, Hpanji Gang ngu wa, arai kaw du ai, yin shang kaw du yang ngai hte hkrum ai. Shi asuya ni n mu hkra makoi hkawm ai. Koi, n-gu tan tsa hku shalai ai shi. Bai na ndai Miwa mung wora maga de galaw ai, Hkwi maga de galaw ai, Pekin de galaw ai, malu masha nga, Pyi nga, Dai ngu jang she ne, katsu, ndai ni hpe packing hte mana maka madang tsaw ai, kum mawdaw gade htaw sa, ndai ni hte an karum ai. Ning re ai, anhte a amyu sha ni a ndai lam gaw, Karai Kasang a masing nan re. Anhte a myit hte hku byin wa n re. Ai dai pyi, anhte moi n na yu ai. Yen ra na re ngu ma n chye. N yen yen hkra majoi mi achyaw hkrai achyaw kanawng jaw kanawng yang gaw, mare kaw na htawt ra sai gaw, hkra de chye htawt nga u ra gaw pyi gaw, dai gaw bai achyaw de htawt ra. Grai ya gaw sumpu nga taw nga, dai gaw gaw yawng, law law daw shabrawng daw nga ma nga. Ke, tadaw sa chyaw sha, sha rai gaw, la ni gaw, yi mung sa na n nga, hkauna mung n mai sa mat, dai gaw sha dung sha taw nga nga, kaya wa nga gaw, gara de sa na, de sa na shara ma nga nga le. Dai de yawng tawm rai nga, sa na shara gaw htaw asin din rai taw nga, yawng tawm. Ka anhte gaw, dai de sa ga e, kadai hpe n tsun ra. Anhte Myen mungdan de hpa baw de bung a ta ngu yang, Myen mung kaw gaw, Myitkyina yawng yawng anhte cycle jawn ai, cycle jawn. Ramma ni gaw dagup gale n gup ai gaw, kam ai hku, dai hku, pa mi dagup gup jang, ning re ni hten mat na tsang mi shanhte gaw. Cycle jawn, dagup gale n gup ai. Dagup n gup ai gaw, Jinghpaw sha ne Myen Sam Gala Mawa nga ma nga yawng n gup ai. Rai timung, hpa baw ta ngu she i, htaw gaw, mawdaw pyi kye langai mi hkring na, dagup n gup ai rim sai nga hte maren, yawng shana hkat ai, dagup n gup ai sa yang, n lu rim sai. Shana hkat ga yawng ngu ai, komiti hpawng n nga ai. Jawm tsun hkat ga ngu kadai hte mung n jahkrum da ai. Rai timung, shi hkrai shi shana wa, shi hkrai shi myit hkrum na sa mat wa. Dai ni anhte mung IDP ni pru wa majaw, shi hkrai shi myit hkrum na maga mi de yawng mat wa. Kadai mi bau dum na n shaga, hpik tsa mung n du ai. I, dai hku re. Karai Kasang a masing re, Karai Kasang a masing re. Mauhpa, mauhpa Karai Kasang a masing re. Dai majaw gaw, dai ni anhte shara magup gara kaw nga ai rai rai, dai ni anhte gaw Karai Kasang a masing kaw shang lawm nga ai ni re ngu hpe anhte hkam la na matu, dai ni ahkyak ai re. Roma laika daw kaba 12 kaji 2 hta e, anhte a myit asam hpe Karai Kasang ra sharawng ai lam hpe chye mu mada na, myit amawn asam galai na matu tsun nga, galai shai na matu tsun nga ai. Anhte amawn asam galai na matu tsun nga ai lam re. Galai ai ngu hta e, awm dawm galai na hpe tsun ai. Awm dawm galai na hpe tsun ai. Kaji kajaw sha galai na dai hku n re. Ndai nta gaw, ndai saboi wora de bai sit dat, ndai hpe nawku, dai ram re ai, de sha galai chye ai baw n re. Ya Myen mung gaw dai hku galai chye nga. I, kaji mi galai ai zawn zawn, galai chye taw nga. Bawlung kwing hpe, akaza kwing sha galaw na, volleyball ground lahkawng, badminton ground lahkawng galaw ai, dai hku sha mung n re. Bawlung grun hpe nan galawng ta ing-ya shatai kau gaw galai mat sai ga rai sai. Akaza mashi daw bu, ga shadawn ai, ndai zawn galai hpe tsun ai. Dai zawn galai, kaji kajaw sha galai chyam yu ai zawn zawn, galai chyai ai zawn zawn, ma chyai ai zawn zawn galai n re. Bai galai dat, bai wa htawt da dat, dai hku n re. Galai shai ngu da. Galawng da transform pyi bai, anhte a myit masin hpe galai shai na matu tsun nga re. Dai majaw gaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ra sharawng ai lam hte Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw grai shai ai. Anhte gaw ga hku sha mu ai, Karai Kasang gaw ntsa kaw na yu nga ai. Dai majaw shi galaw da masing kata gaw anhte hkan yang, Karai Kasang gaw machyi aten nga ai. Dai ni anhte amyu sha ni machyi taw nga ai aten re. Machyi jang gaw tsi htu ra ai, tsi htu yang mung loi sha gaw machyi na re. Dai hpe lai kau jang, anhte gaw hkam maja na re, n-gun hpring wa na re, shi na hte shi rai wa na re. Ning re ai re majaw gaw, dai ni anhte mahkra, ndai Japan kaw nga nga ai Karai Kasang a masing hte, masing kata gaw anhte hkan nang lawm nga ai re. Anhte lit grai kaba ai. Jinghpaw mungdan na anhte amyu sha ni, marai hkying mi hta ngai langai mi gaw, gawng malai hku na ngai gaw du nga re, manam ga lit kaba ai, ngu hpe anhte myit nna i. nawku hpung hpe ngang ngang kang kang, ting shaning byin hkra matut de ga. Ndai Karai Kasang anhte hpe shangun ai masing kaw anhte galaw ra ai bungli ni re. Matut nna kaga masha ni hpe anhte hpe yu nna i, Karai Kasang hpe, Yesu Hkristu hpe shakawn lu mu ga. Dai ni anhte mabyin masa hpe mu nna, tara mai kau na gaw, Karai Kasang ngu hpe mu wa ai zawn, anhte hpe mung yu nna mu wa let i, ndai ginra ni hta Yesu a mungdan de wa lu ai ginra ni tai hkra, anhte jawm shakut ga, ngu na, dai na mungga hpe ndaram hte n-gun jaw re law. Gamla ni yawng a ntsa hta Karai Kasang ra n rawng ai chyeju jahpring ya u ga law, ngu na n-gun jaw re. Dai ni Karai Kasang a asak hkrung mungga hpe shalai ya shara kaba hpe grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re.